Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisemboror 11 tarík, 2024. Miu TV torfóttu añí onorar bái Salman. Foila cúrut hóboror surki. Bangladec rifujir kemot Rohingya ekzonoré dhaháitole mariyóre sóktir sáte zohóm goijjé dé hóbor. Mondur Hendafarar gáñthiri Mog bagi e kobza goijjé dé héçe 400 hañsáhañsí foujor fúrai félaiye dé híyan hítara zahér goijjé. Híyanor sailé Rohingya ókkolottún becá-becí gairot gorón sa, híyanor babote kissú hotá hoó zaibou incálla. Bangladecór geramor mazé ham goré dé Rohingya ekzon ham goríyoré nizor górot zadde hén hálotor mazé Lambacíya hoó dé elakar kemp uwánor sámmoddí Rohingyar kissú gaddar ól dhaháit ól miliyóre Rohingya híbaré mariyóre becá-becí sóktir sáte zohóm goijjé. Manúic íba thiañ loiyóre aiyédde yían dekíyoré manúic íbattún thiañ hári loitó saiyé. Manúic íbaye thiañ nódeyar ahér mariyóre manúic íbaré endilla zohóm goijjé dé manúic íba basé né more hén hálotor mazé boni giyói. Táhon hotá óilde Rohingya ottún fura duniyairé añára gom kom dé híyan dahá foribó dé hálotor mazé endilla hodin zodi hádesa goríle fura duniyaiye añára Rohingya ól bura kom dé híyan zani zaibói. Ehón onoráttun báfa sinta foribó dé, fura duniyairé añára Rohingya koum bála dé híyan buzón, náki añára fura Rohingya koum háraf dé híyan buzón? Yían onorá báfa sinta goríyoré Rohingyaré bura koum nobanaibállai Miu TV r torfóttun aros gorá zar.